Iawn, wel, plis trowch gyda fi Iago penod 4, dyna lle ni wedi cyrraedd. A ni'n mynd i ddarllen adnodau 1 i 10. Bydd ar y sgrin, neu allwch chi estyn eich Beiblau. Iago 4, 1 i 10. O ble y daeth ymrofeilion a chwerylon yn eich plith. Ond nid o'r chwantau sy'n milwrio yn eich aelodau. Yr ydych yn chwennych ac yn methu cael. Yr ydych yn llofruddio ac yn eiddigeddu ac yn methu meddiannu. Yr ydych yn ymladd a rhyfela. Nid ydych yn cael am nad ydych yn gofyn. A phan fyddwch yn gofyn, nid ydych yn derbyn, a hynny am eich bod yn gofyn ar gam. A'ch bryd ar wario ar hyn a gewch ar eich pleserau. Chwirau anffyddlon. Ond ni wyddwch fod cyfeillgarwch ar byd yn elyniaeth tuag at Dduw. Y mae unrhyw un sy'n mynnu bod yn gyfaill i'r byd yn ei wneud ei hun yn elyn i Dduw. Neu a ydych yn tybio nad oes ystyr i'r ysgrythur sy'n dweud y mae Dduw'n deheu hyd at ei ddigedd am yr ysbryd a osododd i drigo yno. A gras mwy y mae ef yn ei roi, oherwydd y mae'r ysgrythur yn dweud y mae Dduw'n gwrthwynebu'r beilchion, ond i'r gostyngiedig y mae'n rhoi gras. Felly, ymddarostyngwch i Dduw, gwrthsafwch y diafol ac fe ffi oddi wrthych. Nesewch at Dduw ac fe nesa ef atoch chi. Glanhewch eich dwylo chi bechaduriaid a ffurwch eich calonnau chi bobl daifeddwl. Tristewch a galarwch ac wylwch. Bydded i'ch chwerthu'n droi'n alar a'ch llawenydd yn brifder. Ymostynwch o flaen yr arglwydd a bydd ef yn eich dyrchafu chi. Amen. Iawn. Wel, nos Sul diwetha, wnaethon ni edrych ar Nehemia, rhai o chi o ddim yma, jyst i'ch llanwch chi mewn, a wnaethon ni gael ein herio a'n galw i ymroi fel eglwys, i fod yn eglwys ar wahân, sanctaeth, fel mae Duw wedi'n galw ni i fod. Fel oedd pobl Israel wedi dod i arfer gyda'r llanast, os liciwch chi, yr adfeilion, oedd o'i cwmpas nhw yn Jerusalem ac felly ddim yn adeiladu waliau Jerusalem. Dyn ni, o'n i'n dweud, wedi dod i fodloni gyda fod yr eglwys mewn adfeilion a ddim yn cael ei adeiladu fel y dylai hi fod. Ein bod ni'n cael ein temtio i wneud y bare minimum, nid i fod â defosiwn llawn tuag at yr arglwydd. Wel, yn Iago 4, mewn un ystyr, mae yna rhywbeth tebyg yn digwydd. Mae gyda ni Iago yn ysgrifennu at Gristnogion. Cofiwch hynny, mae'n ysgrifennu at Gristnogion, pobl wedi eu hachub, ond pobl sydd yn stryglo, maen nhw ar wasgar, maen nhw'n cael eu herlyd, a pobl sydd oherwydd eu bod nhw yn stryglo, mae pechod yn dod mewn i'w bywyd nhw. Mae temtasiwn wedi dod a maen nhw'n syrthio i'r temtasiwn yna. Mae nhw ar fin, a rhai wedi dod yn gyfeillion i'r byd. Dyna sydd yn cael ei ddweud fan hyn. Mae hynny'n golygu ei bod nhw yn cael ei galw yn gyfeillion gyda'r byd, yn bobl daifeddwl ac yn bobl sydd yn elynion i Dduw ac mewn gwrthryfel gyda Dduw. A mae hwnna'n her nag yw e, achos os chi'n cofio, penod 2, adnod 1 o Iago, mae e'n dweud fy nghyfeillion fel rhai sydd â ffydd yn ein harglwydd Iesu Grist, arglwydd y gogoniant. Dyna sut maen nhw'n cael ei disgrifio, pobl sydd â ffydd yn yr arglwydd Iesu. Ac eto fan hyn, adnod 4, beth mae'n galw nhw? Chi bobl anffyddlon. Mae'r ddau yn gallu bod yn wir ar yr un pryd. I ni'n gallu bod yn bobl sydd â ffydd yn yr arglwydd Iesu, ond i ni'n anffyddlon. I ni'n bobl anffyddlon. I ni ddim yn byw fel y dylen ni fyw. A yr alwad sydd gan Iago yw, mae eisiau ymostwng. Dyna'r thema mawr. Ymostwng
i'r arglwydd. A fyddwn ni'n dod at hynny mewn munud. Ond yn ddiddorol, mae Iago'n defnyddio thema o ryfel neu brwydro, os liciwch chi. A yn y darn mae gyda ni 4 math o ryfel neu brwydr sydd yn mynd mlaen. Brwydrau rhwng brodyr a chwiorydd yn yr eglwys yr un cyntaf. Yr ail yw brwydr rhwng y cnawd a'r ysbryd, neu'r enaid. Y trydydd yw'r frwydr rhyngon ni a Duw. A'r un ola yw'r frwydr rhyngon ni a'r diafol. Dyna'r 4 math o frwydr sydd yn cael ei sôn amdano yn y darn. A mae werth gofyn y cwestiwn wrth i ni ddechrau, ydyn ni'n ymwybodol fod yna frwydrau yn mynd mlaen? Ydyn ni'n ymwybodol o'r brwydrau yma? Ydyn ni'n yn deall yn ein bywyd ni, neu ydyn ni'n trial osgoi nhw bod yn naif iddyn nhw, neu ydyn ni'n deall mae yna frwydrau yn mynd ymlaen? Y frwydr gyntaf yw'r frwydr rhyngon ni a'n gilydd. Sylwch adnod 1, o ble y daeth ymrafeilion a chwerylon yn eich plith rhwng eich gilydd. Mae'n gofyn y cwestiwn, pam fod yna ymladd, pam fod yna frwydrau chwerylon yn eich plith chi? Ond nid o'r chwantau sy'n milwrio yn eich aelodau. Mae yna ddadleuon, mae yna frwydro'n digwydd o fewn yr eglwys. A dyw hwnna ddim yn rhywbeth newydd, os chi'n edrych ar bob un o lythyron Paul, mae yna sôn am y dadleuon, y diffyg undod yma sydd yn digwydd. Dyw e ddim yn exclusif i bobl fan hyn. Mae'n digwydd yn Corinthiaid, Galatiaid, Philippiaid, Effesiaid. Am weithio mae'n enwi nhw hyd yn oed, y bobl sydd yn dadle ac yn gofyn, plis newch chi ddod i undod gyda'ch gilydd. Pam ein bod ni mewn brwydr gyda'n gilydd ar adegau ac yn dadle? Wel, oherwydd fod yna frwydr arall yn digwydd, mae'n dweud. Ond nid o'r chwantau sy'n milwrio yn eich aelodau. Mae yna rhywbeth tu cefn i'r frwydr yna. Arwydd yw'r brwydrau rhwng ein gilydd o'r brwydr sydd yn cael ei golli gyda llaw rhwng y chwantau a'r enaid os brwydrau yn mynd ymlaen. Y rheswm fod modd cael undod yng Nghrist yw oherwydd fod ni'n rhoi heibio'r hunan ac yn rhoi Crist yn y canol. Ac os yw pob un yn yr eglwys yn rhoi Crist yn y canol, mae pob peth yn cael ei wneud yn ei enw fe ei fwy ne. Y funud i ni'n rhoi'r hunan yn y canol, mae popeth yn llanast. Os na fi yw yr hyn sy'n bwysig, mae llanast yn dod. Yn ddiddorol, eto yn Ioan 17, adnod 21, mae Iesu'n gweddio, rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un. Ie, fel yr wyt ti o dad yno fi a minnau yno ti. Iddynt hwy hefyd fod yno ni, mwyn i'r byd gredu mai tydi am hanfonodd i. Diolch i'r arglwydd, mae e'n gweddio droston ni nawr, dros ein undod ni. I ni gyd ildio i'r arglwydd. Fel fod ni gyd yn byw ei fwy ni, bod ni ynddo fe a fe ynddo ni. Oherwydd y foment i ni'n dymuno gwneud pethau mwyn ein hunain, fel byddwn ni'n gweld mewn munud, mi fydd na helbyl, mi fydd na llanas, mi fydd na wrthryfela yn erbyn ein gilydd. A felly mae eisiau ni weddio, ond os e, mae mor hawdd nag yw e, hyd yn oed cyn edrych ar ein hunain, pan mae yna broblem yn yr eglwys, nhw yw'r broblem, nid fi. Nhw yw'r broblem. Nag yw e dyna'r temptasiwn? No, nhw yw'r broblem. Guaranteed. Ond mae eisiau chwilio yn calon yn ni'n hunain yn dosau, oherwydd mae yna frwydr yn mynd mlaen rhwng ni, rhwng ein cnawd ni a'n ysbryd ni. A dyna'r pwynt nesaf te. Y frwydr nesaf yw frwydr rhwng cnawd ac ysbryd. Nath Alun sôn rhywfaint am hyn wythnos diwetha. Os chi'n cofio, nath ei gyfeirio at Rufeiniaid 7. A'r ffaith bod ni'n brwydro ac yn aml dyn ni'n gwneud y pethau ni ddim eisiau gwneud a ni ddim yn gwneud y pethau ni eisiau gwneud. Chi'n cofio? A mae'n esbonio, mae'r broblem yw'r chwantau dynol yma. Y cnawd, yr hunan, yr hen natur, sydd yn rhyfela yn erbyn y natur newydd. A mae'n arwain ni i wneud penderfyniadau ac i fod mewn ffordd penodol mwyn ein hunan, nid mwyn Iesu Grist. Des i ar draws ddyfyniad, sa'n cofio pa un, William Hendrickson falle, the essence of sin is selfishness.
Hynny yw, beth sy'n gyrru pechod yw hunanoldeb. Mae'n cael ei yrru gan fi, nid fe. Fi sy'n bwysig, nid fe. A mae'n rhoi esiampl i ni'n adnod 2 a 3. Chi'n chwennych, chi'n llofruddio, chi'n eiddigeddu, chi'n gofyn ond ddim yn cael, pam? Am fod eich bryd ar wario'r hyn a gewch ar eich pleserau. So beth mae'n dweud yn syml yw mae'r pethau chi moyn nid mwyn Duw ond mwyn chi'ch hunan. Chi'n byw bywyd mwyn cael beth i chi moyn mas ohono fe, nid yn gofyn y cwestiwn sut mae fy mywyd i yn dod ag ogoniant a chlod i'r arglwydd. A mae Iago yn dweud, dyna pam chi'n cwmpo mas. Dyna pam mae yna ddadleuon oherwydd chi'n byw i'r hunan, nid i Grist. Chi'n gofyn y cwestiwn wrong. Yn lle gofyn y cwestiwn pa fath o eglwys i fi moyn, y cwestiwn yw pa fath o eglwys mae Crist moyn. Yn lle gofyn pa fath o fywyd i fi moyn, y cwestiwn yw pa fath o fywyd mae Crist moyn i fi fyw. A hyd yn oed pan ni'n dod at yr eglwys, ni'n gallu bod yn hunanol yn ein bwriadau, a mae'n gallu digwydd mewn pob fath o ffordd. Gallwch chi fod y person yna sydd eisiau bod yn rhan o bopeth y mywyd yr eglwys. Pob digwyddiad, fi na. Nid mas o angerdd a cariad at Dduw, ond mwyn cael eich gweld yn dda, yn ddiwiol, ac yn y gobaith falle hyd yn oed o gael eich dyrchafu. Mae yna bobl sydd yn gallu ymddangos yn sanctaidd, yn ymrwymedig, ond mae calon nhw ar gael ei dyrchafu eu hunan, nid eisiau bod yna mwyn gogonefu Crist. Ar y llaw arall, gall rhywun fod eisiau cuddio, gwneud dim byd, osgoi unrhyw beth. A'i dadl nhw yw, fi ddim digon da. Dwi ddim yn digon sanctaidd, dwi ddim yn hyn llall ag arall. Mae pobl gwell na fi wneud y pethau yna. Ond go iawn, yn eich calon, chi ddim eisiau. Chi ddim eisiau wneud y pethau yna. Chi eisiau osgoi y pethau yna. Nawr, sa'n gweud bod unrhyw un o'ch chi'n un neu llall gyda llaw, jyst esiample yw nhw o beth gall fod yn wir am agwedd ein calon ni. Y pwynt yw, dyw beth sy'n digwydd yn allanol ddim o reidrwydd yn amlygu ein cymhellion ni. Y cwestiwn sydd gen i yw, mae rhaid i ni gyd ofyn y cwestiwn yma, beth sy'n ein gyrru ni, neu pwy sy'n ein gyrru ni? Ai y cnawd neu yr ysbryd? Ai fi neu Crist? Gweddiwch ar yr arglwydd ddangos i chi, ac i chi chwilio eich calonau. Ac wrth iddo fe wneud hynny, wrth iddo fe ddangos i ni, bod ni'n edifar, bod ni'n newid, bod ni'n sori ac yn troi, ac yn newid, ac yn cael ei newid yn erth yr ysbryd. Os yw e'n wir bod fi wedi bod yn byw bywyd, yn meddwl am yr hunan ac yn cael fy ngyrru gan yr hunan, fi angen newid. Fi eisiau newid. Oherwydd dwi wedi ildio fy mywyd a fy nghyneddfau, fyddwn ni'n gweld mewn munud, i Grist. Mae hwnna'n dod â fi at y trydydd rhyfel sy'n cael ei sôn amdano te, neu brwydr os liciwch chi, sef y frwydr gyda'r arglwydd ei hun. Sylwch ar adnod 4 a 5. Mae'n yn gobeithio'n adnodau sydd yn sobri pob un ohono ni. Chi rai anffyddlon, ond i wyddwch fod cyfeillgarwch ar byd yn elyniaeth tuag at Dduw, a mae unrhyw un sy'n mynnu bod yn gyfaill i'r byd yn ei wneud ei hun yn elyn i Dduw. Dwi ddim yn chwarae o gwmpas gyda'i eiriau fan hyn o gwbl yw e. Y darlun mae Iago'n rhoi gyda llaw yw fod y person sydd yn gyfeillgar gyda'r byd ac yn mynnu bod yn gyfaill i'r byd, fel rhywun sydd mewn priodas ac yn mynd off gyda rhywun arall. Dyna'r darlun sydd yn cael ei roi. Pan mae'n dweud chwi rai anffyddlon, i rai nhw chi sydd gyda Beiblau Saesneg, falle bod e'n dod lan gyda chi. Dyw e ddim yn dweud you unfaithful people, ond you adulterous people, mae'n dweud, yn rhan fwyaf o fersiynau.
Dyna'r y term sy'n cael ei ddefnyddio, adultery. Rhywun sydd yn anffyddlon mewn perthynas. A beth mae'n dweud yw, yn syml iawn, chi wedi cyfamodi gyda'r arglwydd. Chi wedi rhoi eich bywyd i'r arglwydd. Chi wedi dweud, fi nawr yn byw i'r arglwydd Iesu. Chi wedi cyfamodi gyda fe am oes. Just fel mae gŵr yn cyfamodi gyda graig, a graig gyda gŵr yn cyfamodi am oes mewn priodas. Siwr allwch chi wedyn wneud y fath beth a mynd off gyda'r byd. Nawr, pan ni'n edrych ar cyfeillgarwch gyda'r byd, mae'r term yn eitha diddorol. Mae'r gair groeg, y gair groeg yw philia, sy'n dod o'r gair phileo. Fel mae lot yn chi'n gwybod, cariad. Phileo, cariad. Neu ryw affection cryf. Mae'n ddiddorol nag yw e. Mae philia yn air sy'n cael ei ddefnyddio'n aml. Rhywbeth philia. Nes i edrych e lan. Pwy sy'n gwybod beth yw arithmophilia? Chi'n geso fi? Maths, ie. Obsesiwn gyda maths. Fi wedi dewis rhoi neis, bydwch y phoeni. Synophilia. Byddwn ni byth wedi dyfalu hwn. Obsesiwn gyda cwn. Thalassophilia. Ie, obsesiwn gyda... Mae rhywun wedi bod yn practiso i graig yma. Obsesiwn gyda'r môr. A mae pob math ohonyn nhw i gael, philias yma. Ond chi'n deall y darlun? Philia gyda'r byd. Byd philia. Nid y syniad yw bod chi'n fflyrto gyda'r byd. Chi'n obsessed gyda fe. Chi'n cael eich gyrru ganddo fe. Mae'n cymryd chi drosto. Mae eich bryd chi ar bethau'r byd i'r fath raddau bod chi ddim yn byw i'r arglwydd. A felly mae'n bwysig bod ni'n deall hynny yn y cyd-destun yma. Dyma beth mae Iago'n trial dweud wrthon ni. Os ych chi yn mynd off gyda'r byd, ych chi'n elynion i ddiw. Os ych chi yn cyrraedd y pwynt yna, ych chi yn elynion i ddiw. Os mai dyna beth mae'ch bryd chi, eich calon chi, eich obsesiwn chi, eich bywyd cyfan chi yn dilyn tuag ato fe. Ac wrth gwrs, mae rhaid i ni ddeall, slippery slope yw e, lle chi ddim yn dechrau off yna, chi'n dechrau off yn sgwrsio gyda'r byd i gymryd y darlun. Ond mae'n arwain at yr cariad yma, yr affection yma, yr obsesiwn yma, gyda pethau'r byd. I ni wedi ymrwymo gyda Christ. I ni fod rhoi y byd i farwolaeth, y cnawd i farwolaeth. Dyma mae'n dweud yn Rhufeiniaid 7 adnod 4, ac felly fy nghyfeillion, yr ydych chi hefyd trwy gorff Christ, neu trwy aberth Christ felly ar y groes, wedi eich gwneud yn farw mewn perthynas ar gyfraith, mwyn i chi ddod yn eiddo i rhywun arall, sef yr un a gyfodwyd oddi wrth y meirw, Iesu Grist, mwyn i ni ddwy'n ffrwyth i ddiw. Dwi ddim yn eiddo i fi fy hun rhagor. Yn yr un ffordd, a nid fi sy'n bia fi fy hun mewn perthynas a fy mhriodas i. Elain sy'n bia fi, a fi bia hi. Chi'n deall? Sgen i ddim rhyddid i fynd off gyda rhywun arall, mae hi bia fi. Dwi wedi ymrwymo i fi hi. Yn yr un ffordd mae hi wedi ymrwymo i fi. Chi'n gweld, nid y broblem yn gymaint yw bod ni'n pechu. Mae pawb yn mynd i bechu. Y broblem yw pan chi'n cyrraedd pwynt lle chi'n pechu, a chi'n dal i bechu, a chi'n byw mewn pechod, a dyw e ddim yn boddran chi rhagor. Chi'n fodlon yn eich pechod. Os rhywbeth, chi'n chwennu'ch y pethau yna. Chi'n troi at y pethau yna am fodlonrwydd, am llawenydd, am beth bynnag yw e. Mae e ar eich bryd chi, a chi'n ocei gyda fe, tra chi dal yn honni byw fel Cristion. Chi'n gweld mae'r Cristion yn mynd i bechu. Mae'r Cristion yn mynd i gwmpo'n fer. Ond ar yr un pryd, mae'r Cristion yn casau ei bechod. Mae Cristion yn torri ei galon pan mae'n pechu a mae'n ymwybodol dwi wedi brifo fy arglwydd Iesu Grist. A mae'n troi nôl, mae'n ffieiddio y pechod mae wedi cyflawni.
Mae'n dymuno lladd pechod, a mae'n dymuno byw i gyfiawnder. Na'r gwahaniaeth. Chi'n deall y darlun? Mae 1 Ioan 2 yn ei ddweud yn reit glir. 1 Ioan 2, 15 ac 16. Peidiwch â charu'r byd na'r pethau sydd yn y byd. Os yw rhywun yn caru'r byd, nid yw cariad y tad ynddo, oherwydd y cwbl sydd yn y byd, trachwant y cnawd, a thrachwant y llygaid, a balchder mewn meddiannau, nid o'r tad y mae, ond o'r byd. Y mae'r byd a'i drachwant yn mynd heibio, ond mae'r sawl sy'n gwneud ewyllus Duw yn aros am byth. Os dwi'n syrthio i bechod, ond dwi'n casau y pechod yna, pan mae hynny'n digwydd, dwi'n gwneud be fi ddim eisiau gwneud, a dwi'n edifarhau. Dwi'n byw i'r ysbryd, ond dwi'n syrthio yn y cnawd. Dwi'n troi nôl at Grist. Ond os dwi'n caru'r byd, dwi ddim yn brwydr gyda'r diafol, dwi jyst yng nghwmni'r diafol. Dwi'n gwneud beth dylwn i ddim wneud, a dwi ddim yn poeni am y peth. Tybed, pa un sy'n wir i ni? Pa un sy'n wir i ti? Y darlun oedd yn ymhen i trwy hyn i gyd yw, mae moch yn mwynhau rolio mewn mwd. I ni'n gallu bod fel yna. I ni'n gallu mwynhau bod yn ein pechod. Mae'n gyfforddus i ni fod yn y byd. Dwi ddim yn bygan ni. I ni eisiau bod fel y gwrthwyneb i hynny. Lle pan mae pechod yn dod arno ni, pan mae mwd y byd yn dod arno ni, ni eisiau cael ein glanhau. Mae adnod 5 yn ddiddorol. A mae yna lot o ddadle gan ddiwinwyr ynglyn â adnod 5 a geiriad yr adnod. Byddwn ni yn ochri gyda geiriad fel hyn. Mae Duw yn eiddigeddus yn deheu'r ysbryd i drigo ynddo ni. I hawlio i orsedd, os liciwch chi. Mae Duw yn eiddigeddus i weld yr ysbryd yn teyrnasu yn ein calonnau ni, yn ein bywydau ni. A felly, yr cymhwysiad fyna yw adnod 12-14 o Rhufeiniaid 6. Felly, nid yw pechod i deyrnasu yn eich corff marwol a'ch gorfodi i ufuddhau i'w chwantau. Peidiwch ac ildio eich cyneddfau corfforol i bechod i'w defnyddio i amcanion drwg. Yn hytrach, ildiwch eich hunain i fyw yn rhai byw o blith y meirw, ac ildiwch eich cyneddfau iddo i'w defnyddio i amcanion da. Ni chaiff pechod arglwyddiaethu arnoch, oherwydd nid ydych mwyach dan deyrnasiad cyfraith, ond dan deyrnasiad gras. Ac yn yr un ffordd wedyn, 1:4-2-10, gyfeillion annwyl rwy'n deisif arnoch fel alltudion a dieithiaid i ymgadw rhag y chwantau cnawdol sydd yn rhyfela yn erbyn yr enaid. Chi'n sylwi yn Rhufeiniaid 6, mae'n rhoi 2 opsiwn i ni. Chi'n sylwi? Peidiwch ag ildio eich cyneddfau corfforol i bechod, yn hytrach ildiwch eich hunain ac ildiwch eich cyneddfau i ddew ac i amcanion da. Felly, mae'n bwysig deall, fel Cristnogion, chi'n gallu gwneud y ddau. Mae dewis gyda chi. Ond y nerth yr ysbryd, trwy ras, wrth i ni ymddarostwng i'r arglwydd, i ni'n gallu gofyn am nerth ac am gymorth, a dewis ildio i'r arglwydd. Mae'n bwysig bod ni'n deall bod dyw e ddim yn mynd i ddigwydd yn automatic. Nes i ddarllen rhywbeth gan John Piper. There's a war for the soul going on. Sin is fighting for the throne of your soul. It's using your desires as betrayers. Pethau sydd yn eich betreio chi. And turning your members into weapons of unrighteousness, y corff. Nawr, beth yw'r ateb te, os ydyn ni yn y sefyllfa yna? Os ydyn ni ar hyn o bryd yn elynion i fyw ac ddim yn byw i'r arglwydd? Wel, mae'n ateb, a mae'n dod o adnod 6 i adnod 10. A gras mwy y mae ef yn ei roi. Oherwydd y mae'r ysgrythur yn dweud y mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion, ond i'r gostyngedig y mae'n rhoi gras. Mae gras ar gael i'r rhai sydd yn ymostwng. Felly, ymddarostyngwch
i Dduw. Gwrthsafwch y diafol ac fe ffiodd i wrthych. Nesewch at Dduw ac fe nesau ef atoch chi, glanhewch eich dwylo, chi bechaduriaid, a ffurwch eich calonnau, chi bobl dau feddwl. Tristewch a galarwch a gwylwch, bydded eich chwerthin droi'n alar a llawenydd yn bryrder. Ymostyngwch o flaen yr arglwydd a bydd ef yn eich dyrchafu chi. Y newyddion da yw fod gras ar gael. I bob un sydd yn plygu, yn ymostwng. Chi sylwi ar yr adnod mae'n cyfeirio ato? A mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion, ond i'r gostyngedig mae'n rhoi gras. I rai gostyngedig mae gras ar gael. I bobl sy'n cydnabod, i bobl sydd yn plygu, mae gras ar gael. Mae Duw yn raslo'n tuag at rai sydd yn ymostwng iddo fe. Yn dod ato fe ac yn cydnabod arglwydd, dwi wedi bod yn hunanol. Arglwydd, dwi wedi byw bywyd i blesio fy hunan. Dwi'n sori. Arglwydd, dwi wedi bod yn gwneud pethau mwyn amcanion y corff, y cyneddfau yna yn hytrach nag dy di. Mae yna batrwm o adnod 7 i adnod 10. Ymddarostyngwch yn adnod 7, nesewch, tristewch, galarwch a gwylwch ac yna ymostangwch eto. Allai ddim wneud y pwynt yn gliriach i chi. Y gair groeg am ymostwng yw hypotagete. Nid bod hwnna'n bwysig iawn, ond pwrpas y gair yw i roi eich hunan o dan awdurdod rhywun. A'r darlun fel, y gair fel arfer yn cael ei ddefnyddio mewn cyd-destun milwrol. Okay? So syniad yw chi mewn byddin, a mae yna gapten a chi o dan y capten, neu mae yna rhywun in charge. Chi o dan y person yna. I ymostwng yw get in line. Rhowch eich hunan o dan awdurdod y capten. Na'r darlun sy'n cael ei roi fan hyn. Sylweddolwch, Crist yw eich capten chi. Chi eisoes wedi rhoi eich bywyd i'r arglwydd Iesu. Get in line. Get in line. Ond fel i ni gyd yn gwybod, mewn byddin mae yna adegau lle ni'n gweld insubordination. Lle ni'n gweld pobl sydd yn mynd y tu hwnt i beth dylen nhw'n wneud, y tu hwnt i instructions y capten. Pan mae hwnna'n digwydd, maen nhw'n dal yn filwyr am y tro, ond mae rhaid iddyn nhw newid. Mae rhaid i bethau newid, neu yn y diwedd mi fydd check out o'r fyddin. Maen nhw'n cael ei fel arfer i roi mewn disciplinary period falle. Maen nhw'n cael cyfle i ddod nôl i ymddiheiro i'r capten ac i fod unwaith eto'n ffyddlon. A mewn gwirionedd, dyna sydd yn digwydd fan hyn. Mae'r arglwydd yn ein galw ni, yn ei galw nhw, ac yn galw unrhyw un sydd wedi bod yn insubordinate i ddod nôl. Plygwch unwaith eto, ymostyngwch a nesewch at Dduw. Chi wedi bod yn bell i ffwrdd, dewch yn ôl. A'r disciplinary procedures yna, os liciwch chi, yw i lanhau ei dwylo ac i buro ei calonnau. Hynny yw, nid jyst newid ei gweithredoedd nhw, ond delio gyda'r galon. Dwi ddim jyst ynglyn â, os ych chi wedi bod yn oer tuag at yr arglwydd, a bod chi ddim wedi bod â defosiwn tuag at yr arglwydd fel y dylech, eich chi'n ymwybodol o hynny, dyw jyst troi lan i bopeth, nid dyna yw'r ateb. Mae hwnna'n beth da i wneud, ond nid dyna'r ateb, achos fel ni'n gweud, ych chi droi lan i bopeth, a bod eich calon chi dal yna am amcanion hunanol. Mae eisiau newid yn y galon, mae eisiau gweddio arglwydd newid fy nghalon ni, pura fy nghalon ni. Mae yna gwbl o bethau pwysig fan hyn. Gwrthsafwch y diafol. Ydyn ni'n sylweddoli fod hwnna eto ddim yn mynd i ddigwydd yn automatic. I ni'n gorfod dweud na wrth y diafol. Dyna mae'n dweud fan hyn. Pan ych chi'n cael eich temptio i edrych ar y byd, i cael eich denu gan bethau'r byd, a ni gyd yn, sy'n os pwy ydych chi, chi'n cael eich denu gan llwyddiant y byd, statws y byd, i ni popeth mae'r byd yn ei gynnig, mae'n tynnu ar ein natur ni. Ydyn ni'n sylweddoli, i ni'n gallu dweud na. Os i ni yng Nghrist Iesu, mae gyda ni'r gallu dweud na. Ond ar yr un pryd, beth sy'n bwysig a bwysicach fyth falle,
yw i ddweud ie wrth Grist ac i geisio'r arglwydd, i nesau at Dduw ac fe nesau ef atoch chi. O'n i'n darllen llyfr gan ddiwynydd o'r enw Alec Motier. Dyma fe'n dweud am hyn. God enriches with the grace of his presence those who obey his command to seek his presence. A mae'n mlaen i ddweud, the call is to draw near to God, which means regularity and discipline in Bible reading, prayer, private and public worship, feasting at the Lord's table, devoting ourselves to Christian fellowship, cultivating every appointed avenue whereby we can draw near to him. This does not just happen, therefore draw near. Chi'n gweld y darlun? Mae'r arglwydd yn ein galw ni i ddod ato fe a'i geisio fe, a dyna pryd mae e wedyn yn dod ac yn amlygu ei hunan i ni, yn dod yn agos ato ni. Mae e weithiau'n gallu bod yn raslon a mae'n digwydd ffordd arall rownd, ond exceptions yw nhw. Weithiau mae yna adegau lle dyn ni wedi bod yn oer tuag at yr arglwydd ac yn ei ras trwy'r ysbryd mae e'n dod heb bod ni wedi geisio fe o gwbl ac yn ein tynnu ni nôl. Clod i'r arglwydd am hynny. Ond yr alwad i ni fel plant yr arglwydd yw dewch at yr arglwydd, ceisiwch yr arglwydd. Dewch, plygwch. A felly mae werth gofyn y cwestiwn ag yw e. Pan mae'n dod at regularity and discipline mewn darllen y Beibl, gweddi, moliant ac addoliad personol a chyhoeddus, bod wrth fwrdd yr arglwydd, ymrwymo i gymdeithas gyda Christnogion, cymryd pob cyfle i ddod yn agos ato fe. Ydyn ni yn? Ydyn ni'n cymryd pob cyfle? Mae gras ar gael i ni. Be mae'n dweud yw, hyd yn oed os ych chi wedi bod yn bell, dewch yn ôl. Neith fe ddim eich gwrthod chi. Ac os ych chi wedi bod ymhell, mae eisiau bod ni'n edifarhau. A beth mae hwnna'n edrych fel? Wel, adnod 9 a 10. Tristewch a galarwch a gwylwch. Byddai eich chwerthin droi'n alar a llawenydd yn brifder. Ymostynwch o flaen yr arglwydd a bydd ef yn eich dyrchafu chi. Mor aml, chi'n gallu darllen hwnna, a mae bron yn gallu swnio'n od. Mae Iago'n dweud bod e eisiau ni fod yn drist. Mae eisiau fod ein llawenydd ni yn brifder. Nag yw'n od? Nag yw'n taro chi'n od? Mae'n gallu bod bach yn jarring, nag yw e? Gobeithio. Achos dyw hwnna ddim fel arfer yn beth i ni'n disgwyl clywed yn y gair. Weithiau mae eisiau bod ni'n tristau. Weithiau mae eisiau bod ni'n tristau oherwydd mae'n llawenydd ni yn misplaced, mae'n y lle wrong. Mae'n llawenydd ni mewn rhywbeth sydd ddim yn para a sydd ddim yn bodloni, a sydd yn sicr ddim yn gogoneddu Crist. Os yw hwnna'n wir, i ni eisiau fod ein llawenydd ni a'n chwerthin ni yn troi yn alar ac yn brifder. Bod ni'n cael ein tynnu i lawr a'n tynnu ffwrdd o wagedd y byd fel bod ni'n cael ein dyrchafu i iawn berthynas gyda Iesu, oherwydd dyna beth sydd yn para. Felly, nesau at Dduw sydd yn dda i ni. Troi ymostwng, ildio i'r arglwydd. Gweddiwch y bydd yr arglwydd yn rhoi gras i chi ac yn rhoi nerth ei ysbryd i chi mwyn i ni ildio'r hunan i Grist. Gweddiwch y byddwn ni'n tyfu yn ein defosiwn ni at yr arglwydd. Nawr, dwi ddim yn dweud ein bod ni gyd yn gyfeillion i'r byd. Ond mae'n bosib iawn ein bod ni'n mynd tuag at fod yn gyfeillion i'r byd, rhai ohono ni os nag yn ni'n ofalus. Bod ni'n cael ein denu gan y byd, bod ni'n edrych ar y byd ac yn chwennu'ch pethau'r byd. Os yw hynny'n wir, yn gyntaf, mae eisiau cydnabod hynny. Ac yna troi at yr arglwydd, dod yn isel a dweud arglwydd newid fi. Amlyga gwagedd y byd i fi. Amlyga fy ngwendidau i fi. A gwna fi'n debycach i'r arglwydd. Arglwydd helpa fi yn esau ato ti ac i brofi cymdeithas melys gyda ti. A mi fydd e'n eich dyrchafu chi. Dyna'r addewid fan hyn. Dim ond i chi'n esau at yr arglwydd a plygu mi fydd e yn ein dyrchafu ni gogoniant i'w enw fe. Amen.